de la limpieza va a seguir, el tren de la salud va a seguir, el tren del deporte va a seguir. En nuestra gestión, cuando logremos la victoria el próximo 10 de diciembre para la alcaldía del municipio de Maneiro, nosotros estamos convencidos de que llevando a cabo estos planes sociales, nosotros en un periodo de un año ya vamos a tener el municipio brillando con una taza de oro, que es lo que nosotros nos merecemos en el municipio de Maneiro. Porque la cultura y la educación son los pilares fundamentales para el desarrollo de la sociedad.